илемлӗ те питӗ ачасене хӑйсене аталантарма пысӑк майсем паракан центр туса хунӑ. Паянхи ҫак вӗрентӳ тата производство пайӗ хатӗр кӑна мар, ҫак вӑхӑтра нумай ӗҫ туса ӗлкӗрнӗ. 7000 ытла ача дистанционнӑй майпа вӗренсе ӗлкӗрнӗ тата 16 тӗрлӗ енлӗ проект майӗпе вӗренӳ программисем ирттернӗ ҫакӑнта. Калас пулать, ачасене тӗрлӗ олимпиадӑсене те хатӗрлеме ӗлкӗрнӗ ҫакӑнта. Ҫавӑнпа та паянхи кун эпир ҫак туса ӗлкӗрнӗ ӗҫе пӑхса тухса малалли шухӑшсене палӑртса хурса хамӑр валли палӑртрӑмӑр ӗнтӗ. Ҫакӑнта эпир компетенци центрӗ тумалла. Компетенци центрӗ ҫак питӗ талантлӑ, хӑйсене аталантарма пултаракан ачасене Чӑваш Республикинче тӗрлӗ вырӑнсенче пурӑнакан ачасене пурнӑҫа хӑйсен шухӑшӗсене, ӗмӗчӗсене кӗртсе пама пултаракан центр пулмалла пӗрремӗш. Иккӗмӗш, паллах, ҫак енӗпе ӗҫлекен тӗрлӗ педагогсене те хатӗрлеме ҫакӑнтах палӑртса хунӑ. Ҫак ӗҫе йӗркелеме, паллах, эпир ӗнтӗ кунта хамӑр Чӑваш Республикинчи предприятисемпе, аслӑ пӗлӳ учрежденийӗсемпе тата орган влаҫӗсемпе пӗрле тачӑ ҫыхӑнса ҫак ӗҫсене, ҫак шухӑшсене пурнӑҫа кӗртсе пырӑпӑр.